Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫрӗ. Кун пирки калакан хушӑва Владимир Путин кӗҫнерникун алӑ пусрӗ. Ҫак ята Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫар валли пӗр чарӑнми хӗҫ-пӑшал тата ытти тавар кӑларакансене панӑ. Наука академийӗн эксперчӗсем хулари предприятисем тата унта пурӑнакансем илнӗ патшалӑх наградисемпе ӗҫ мухтавӗн ялавӗсене те шута илнӗ. Шурӑ Шупашкарӑн вӑрҫӑ тапхӑрӗнчи мухтавлӑ кун-ҫулне Надежда Яковлева аса илтерет. Пӗлтӗр Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак ята илме документсем пуҫтарма хушнӑ. Хула администрацийӗнче ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ туса хунӑ. Вӑл музейсемпе архивсем пулӑшнипе предприятисен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ӗҫӗ-хӗлӗ пирки информаци пуҫтарнӑ. Шупашкара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 28 предприяти эвакуациленӗ. Кунта 14 госпиталь ӗҫленӗ. Шупашкарти Чапаев завочӗ малтанах ҫар хатӗрӗсем кӑларакан 320-мӗш завод ятпа палӑрнӑ. 1939 ҫулта хута яма пуҫланӑскере вӑрҫӑ пуҫлансан васкавлӑн туса пӗтерме тивнӗ. 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗнче кунта авиабомбӑсем кӑларма пуҫланӑ. Каярахпа конвейер ҫинчен 15 тӗрлӗ вӑрҫӑ хатӗрӗ тухнӑ. Ҫутатакан бомбӑсемпе парашют ракетисене вара шӑпах кунта пуҫласа кӑларма тытӑннӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче производство пӗр самантлӑха та чарӑнман. 1942 ҫулта цех сирпӗннӗ хыҫҫӑн 13 ҫын пурнӑҫран уйрӑлсан та ыттисем малалла ӗҫленӗ. Кунта кӑларнӑ авиаци бомбисен шучӗ ҫеҫ 5 миллионран иртнӗ. Кулленхи таварсем кӑларакан предприятисем те ҫар валли ӗҫлеме пуҫланӑ. Шупашкарти эрех заводӗнче «Молотов коктейлӗ» ятпа палӑрнӑ танксене хирӗҫ усӑ куракан шӗвек кӑларнӑ. Фашист ҫарӗсем ҫӗрсене илнӗ май унти предприятисене тыла куҫарма васканӑ. Харьковри электромеханика тата Ленинградри электрик заводсене Шупашкара илсе килнӗ. Вӗсен цехӗсене педагогика институчӗн корпусӗнче вырнаҫтарнӑ. Юнашарах ҫӗнӗ цехсем тума пуҫланӑ. 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче кунта танксемпе самолетсем тата карапсем валли аппаратура кӑларма пуҫланӑ. Ветерансем аса илнӗ тӑрӑх, цехсене хута яриччен станцине урамра вырнаҫтарнӑ. Кунтах ӗҫлеме пуҫланӑ вӗсем. Арҫынсем вӑрҫа тухса кайса пӗтнӗрен ытларах хӗрарӑмсемпе ачасем ӗҫленӗ. Ҫак ӗҫшӗн предприяти Хӗрлӗ Ялав ордена тивӗҫнӗ. Хулари ҫӗвӗ цехӗсем пурте ҫар тумӗ ҫӗлеме пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫатӑсем тунӑ, алсиш-нуски ҫыхнӑ. Ҫынсем ҫеҫ фронта 220 пин посылка ярса панӑ. Хулара пурӑнакан 40 пин ҫынран 14 пинӗшӗ вӑрҫӑ пуҫлансан ҫара тухса кайнӑ. Ҫӗнӗ заводсенче ӗҫлеме ҫынсем ҫителӗксӗр пулнӑ. Вӗсене ялсенчен пуҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне эвакуациленӗ предприятисемпе пӗрле Шупашкара унти специалистсем килнӗ. Блокадӑри Ленинградран ҫынсене эвакуациленӗ. Ҫапла майпа Шупашкар халӑхӗ вӑрҫӑ пӗтнӗ тӗле икӗ хут ӳснӗ, 80 пине ҫитнӗ. 9 пинӗшӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн наградӑна тивӗҫнӗ. 11 Шупашкар ҫынни Совет Союзӗн Геройӗ хисеплӗ ят илнӗ. Ӗҫ мухтавӗн хули ята илме кӑҫал 41 хула документсем тӑратнӑ. Шупашкарпа пӗрле ӑна тепӗр 11 хулана панӑ. Вӑл шутра Барнаул, Каменск-Уральск, Киров, Коломна, Амур ҫинчи Комсомольск, Красноярск, Магадан, Пенза, Рыбинск, Северодвинск, Тюмень.